estudio afirma que las personas con diabetes tienen un riesgo de 1.5 veces superior de perder sus piezas dentales. La pérdida dental es común en los pacientes con diabetes asociándose con una mayor edad, la presencia de retinopatía diabética y la no utilización del hilo dental. En un estudio realizado a 202 pacientes, se determinó que 189 personas habían perdido al menos uno de sus dientes, así como que la periodontitis era mucho más prevalente y severa en estos pacientes que en la población en general. Una vez descartados otros factores como la duración de la diabetes, el hábito de fumar, los meses transcurridos desde la última visita al dentista o la presencia de periodontitis, los resultados también mostraron que la probabilidad de perder las piezas dentales era superior en los pacientes de mayor edad, con retinopatía diabética o que no utilizaban el hilo dental. Que la diabetes se asocia a una peor salud bucodental es una realidad constatada por infinidad de estudios. Además, señalan que la población diabética tiene un bajo nivel de concienciación sobre la salud bucodental. La mala higiene dental de los pacientes con diabetes incrementa su riesgo de periodontitis y caries dentales, lo que a su vez aumenta la probabilidad de que acaben perdiendo las piezas, sobre todo los dientes.